Шупашкар районӗнчи Мӑнал шкулӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫамрӑк армеецсен тупӑшӑвӗ иртрӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалласа ирттернӗ ӑмӑртура чи маттур каччӑсем куҫса ҫӳрекен кубока ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Кун пек ӑмӑртусене Шупашкар районӗнчи Мӑнал шкулӗнче 7 ҫул каялла пуҫарса янӑ. Тӗллевӗ – ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парас, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр пулма пулӑшасси. Пуҫламӑшӗнче ку ӑмӑртусенче 4-5 команда хутшӑннӑ пулсассӑн, кӑҫал вара пирӗн патра 12 команда таран тӗл пулчӗҫ. Ҫак ӑмӑртусем ачасене пӗтӗҫтереҫҫӗ, командӑпа пӗрле ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Ку традиционлӑ ӑмӑртусенче пирӗн 4 тӗрлӗ конкурссем пулаҫҫӗ. Хастарсем тӗрлӗ енлӗ ӑмӑртрӗҫ, кӗске вӑхӑтра автомат сӳтсе пуҫтарчӗҫ, пӑшала патронсемпе тултарчӗҫ, турник ҫинче туртӑнчӗҫ. Чылайӑшӗ хӑй пурнӑҫне ҫар пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарассине пӗлтерчӗ. Салтака каясран хӑрамалла мар тесе каласшӑн. Если пирӗн ҫине пӑхсассӑн, акӑ, эп формӑпа тӑрап, мана уже почти 50 ҫул. Если ҫамрӑк каччӑ ман ҫине пӑхать пулсассӑн, допустим, если вӑл 16 ҫул, 17 ҫул салтак каймалла, эп гордился бы, если ун пуҫӗнче шухӑшӗсем пулсассӑн, хочу быть десантником, хочу защитить свою родину тесе каланӑ. Мӑнал шкулне пухӑннисене айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба ӗҫченӗсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Усӑ куракан хӗҫ-пӑшалпа паллаштарчӗҫ, хӑйсен ӗҫӗ пирки тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Ӑмӑртура вара Чӑрӑшкассинчи ушкӑна ҫитекенни пулмарӗ. Ҫитес ҫулхи тӗлпулу шӑпах вӗсен шкулӗнче иртӗ.